¿Qué pasa si te quedas dentro de un microondas gigante durante 30 segundos? En el momento en que inicia el contador, la radiación intensa empieza a inundar el espacio. En cuestión de segundos, tu cuerpo absorbe esta energía y los primeros signos de calor intenso y malestar aparecen. A medida que pasan los segundos, tu piel empieza a enrojecer y a formar ampollas. El calor aumenta, causando quemaduras severas y un dolor insoportable. A los 15 segundos, tus tejidos están sobrecalentados, lo que provoca hinchazón rápida. Tu cuerpo lucha para sobrevivir y tus órganos internos comienzan a sufrir debido al calor implacable. A los 30 segundos, la situación se vuelve crítica. La radiación ha causado daños catastróficos, quemaduras externas, falla orgánica crítica y posible pérdida de la conciencia. El resultado es fatal, lesiones severas y golpes de calor e incluso tal vez hasta la muerte.